E don happen o. Good morning, everybody. Nigerian Police Force suspends embattled Abba Kyari. Good morning, wonderful listeners. Information wey dey reach Agility Digest TV now be say the Nigerian Police Force don suspend Abba Kyari. Abba Kyari na DCP of police, the deputy commissioner of police, wey speculations and rumors dey go on from the indictment wey come from a US court, say e dey help Ramon Abbas, wey many of us know as Hushpuppi. E dey help am. Na im accomplice, two of them dey follow dey do the wuruwuru work wey dem dey do, wetin most of us know as Yahoo Yahoo. So the information wey dey reach us now be say the Inspector General of Police don suspend Abba Kyari as dem dey start their own internal investigation. They say dem wan investigate internally, make dem know whether wetin dem dey talk na true, whether na wetin im do or no be wetin im do. My own question now come be say, if you dey online for some days now, you go dey see say some informations dey come out, people dey complain things wey Abba Kyari bin don do them. Some don come out talk say e kill, some don come out talk say e collect bribe, some don come out talk say, one lawyer actually come out talk say e force im client to do transfers, even ATM withdrawals. E even threaten am to back out of the case. A lot more of informations wey don come out regarding this Abba Kyari matter. But wetin me I dey talk now be say Nigerian police say they don suspend am, say they wan carry out their own internal investigation. My question be say, if US court no indict, if wetin dem dey call am, Hushpuppi no indict Abba Kyari for this matter, and if US court no give warrant say make dem arrest am, carry am come, the Nigerian police dem for suspend am, dem for start their own investigation, abi dem no know say allegations dey, abi dem no never hear all this while wey people dey complain? Because if you watch the video of this lawyer wey bin dey talk few minutes, few, I think, which day, dey talk about how he maltreat im clients and how he withdraw and everything. You go see say this thing no happen today. These people wey come out now come talk say they wan investigate before they go fit repatriate am or carry am go back to wetin they call am, US. Where dem dey all this while wey these incidents dey happen, wey this man dey defraud people? Where dem dey all this while? All these people wey dey come out now come dey talk, dey complain about wetin Abba Kyari bin don do them in the recent past now. Wetin make police no fit investigate all those ones? Why dem allow make e be say na foreign country na im come dey expose things wey dey happen for our country? E mean say other Abba Kyaris plenty wey dey, wey dem dey shield, dem dey do their dirty deals, their dirty businesses, and the government dey shield them. Make I no go government, the police and its leadership, authorities dey shield them, dey cover them. They no wan make people know say, see, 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 these people dey do this kind thing. Dem go cover up. If you remember, when this matter first come up, Abba Kyari bin deny say he no know who be Ramon Abbas, wey be Hushpuppi. Later, he come come, he talk say he give am 300,000 to use sew clothes. Just gradually, gradually, dey come out, dey talk all those things. Maybe he bin think say na Nigeria hold am, wan come carry am, wey he fit bribe, he fit lie, bribe, then the matter go die. Maybe when he come notice say people wey dey come for am, na people wey integrity, wey no dey joke with integrity. Maybe na wetin come make the police authorities come dey talk say dem wan investigate. Wetin una wan investigate? Why una no fit investigate all the allegations, informations wey dey come, accusations wey dey come out from all quarters for a very long time now, wey this man don dey do this thing? Na today wey he start to dey do, wey he start to dey defraud people, all in the name of police, all in the name of say you are wearing the law and you are defrauding the people you are supposed to protect. This is the height of it. This is the height of irresponsibility. When people come out, when they come dey protest say end SARS, the one wey say him be president go say we go beg make SARS come back. When people complain, they say we no know wetin we dey talk about. Dem go dey cover crime, dey shield something wey dem suppose expose. Now, this thing wey him dey do internally, dey do within the country, e no do am, him don go abroad. Him don go dey, him wan dey receive foreign money, make the money dey big well well for him account. Him don go dey do with people wey dey abroad, and the thing don drag am come out. Wetin this thing dey teach us? Wetin this thing dey show about us? From my own understanding, e dey show say we wey be Nigeria, we prefer to cover crime. We dey like make crime dey amongst us. We dey cover am, we dey shield am, we dey protect am, defend am. Na my brother, na my cousin, na my relative. So because say na your cousin, na your relative, if he commit crime, make him continue. No problem, no do am anything. Na our brother, una go dey protect am. Now wey US don come to carry am, make I see how una go take lobby this one. Make I see how, as una like lobbying, make I see how una go take lobby this one. Make I see how much una go pay, how much bribe una go pay for this one to take comot am. Make him no go answer for him sins wey him don commit. You go catch people, you go detain them, all in the name of say dem pay you money, make you detain those people. Eh? Without any legal backing. Just like that. See how people dey power drunk. We get semi-gods for Nigeria wey dey make themselves laws. Let's look out. Let's see how this one plays out. Let's just see how it plays out this time around. Make we see as this one go take waka. Make we see wetin go come out of this una investigation. Whether this una investigation na to follow back go dey bribe, we go see as e go take be. And wetin me I wan talk now be say, US, make una no back down on this matter. Make una make sure say una carry this Abba Kyari, make him go answer for him crime. Because we get people wey no do anything. People wey be say na only talk dem dey talk. They never thief from anybody. They never shoot anybody gun. They never even, na protest dem dey protest. They tell people say, "We no want this, we no want that." Say, "We no like as the country dey, we want a change." Then they catch them. They dey detain them. Then they torture them. Then they even go their house, go dey kill people. Even kill dog, kill cat, kill many things, burn their house. Government dey do those ones. Then person wey be say commit crime wey dey visible, wey everybody dey see, they don indict am. Go answer for your name. They don dey defend am say na citizen. Say him no suppose go that place. But person wey dey another place, wey be citizen of another country, though dual citizenship, then find way go carry am from where him hide, or make I no use the word hide, where him dey stay. They find way go carry am from there come back. Then to carry person wey commit crime from here, go give people wey wan look into him matter, make dem look into him matter, know whether him commit the crime or him no commit the crime. They don dey defend am because he come from one section of the country. Una well done o. Una well done. Una go dey do all these things until one day, all of una, as him own cup take full, all of una cup go dey full one by one, one by one. Una cup go dey full one by one. You wey think say nobody fit talk to you, you don reach the highest level wey nobody fit do you anything. Well done, sir. Continue. One by one, all of una cup go dey full one by one, one by one. Na wetin me I say make I tell una. Thank you for watching. and do have a blissful day. We look forward to seeing a very good, we look forward to seeing the end of this matter. We no dey expect make e end the Nigerian way. Na wetin me I dey beg, make e no end the Nigerian way, because we will know how investigation dey be for Nigeria. Make e no end the Nigerian way. We dey expect say this matter, they go follow international best practices, ensure say if this man really do this thing, he is brought to book and he faces the music. But if he no do am, then he enjoys his freedom. Akwakọrọ m n'ọnụ. Na well done o, I greet una. Thank you for watching. Na the information wey dey reach us now. Nigeria police suspends, Inspector General of Police suspends Abba Kyari pending when investigation on his indictment by Hushpuppi and how it plays out. Thank you. Thanks for watching Agility Digest TV. Please subscribe.